chers amis de Bill & Bob, chers travailleurs de la lumière et chers amoureux de la nature. Good day, dear friends of Bill & Bob, dear lightworkers and nature lovers. Mon nom c'est Chad B, je suis alcoolique en pâte. My name is Chad B, I'm an empath alcoholic. Bienvenue ici à Prairie Agati, welcome here at Prairie Agati, sur cette petite vidéo que je fais tous les jours pour vous sur la chaîne Rising from the Shadow, on this little video that I do every day for you, on the Rising from the Channel. Rising from the Shadows channel. Excuse me. Désolé. Aujourd'hui, donc on est la dernière semaine de février. Hein? Today is right now, we're in the last week of February. Donc c'est le temps d'entamer les érables. It's time to... put the maple bucket for maple syrup on the maple trees, hein? I don't know the term in English to dig the little hole and put the little thing in. Anyway, c'est pas grave. Je connaissais pas la version anglaise de entamé. Hein? En tout cas, c'est pas grave. I'll learn that, I'll have to search it out in the web. Il va falloir que je cherche ça sur le web et que j'apprenne encore. Still learning. Donc, c'est ça. J'ai sorti mes seaux hein, pour le sirop d'érable. I bring out the bucket, say, for the maple, to collect the maple water, hein, pour collecter l'eau d'érable. J'en avais juste 5. I just have 5 of them. So, next year, anyway, I'm not going to use these buckets. L'année prochaine, je ne me servirai pas de ces seaux-là. Ici, dans ce coin ici-là, qui est près de la rue, je vais faire une petite section d'érablière. Donc, this section here is going to be like a little maple place, hein, maple tree place. Je vois qu'en entour, il y a beaucoup, il y a du frêne, il y a des pinettes, il y a du bouleau, puis il y a du chêne. Hein. There's a birch, oak, all kinds of different types of trees around here. Hein. And we're gonna have to cut. Donc, il va falloir couper cette petite section-là, jusqu'au top. All the way to the top of the first little hill here. I'm gonna cut everything that's not maple. Je vais couper tout ce qui n'est pas érable l'année prochaine, l'été prochain, next summer. Et puis, that way, I'll the new maple sprouts, hein, les petites pousses d'érable, hein, y en a plusieurs, hein, tous ces petits arbres-là, ça c'est de l'érable. Ben là, ils vont pouvoir profiter, hein? They're gonna be able to proliferate, hein, the maple afterwards. So next year, we're gonna have a system of pipes here. Fait que l'année prochaine, je vais avoir un système de pipettes sur les érables qui sont déjà prêts. Et puis, plus en plus que les années vont avancer, ben plus en plus qu'on va avoir d'érables de près, hein? So, the maples that are ready next year will have some pipes. And every year, more maple grows and gets ready to start producing, then we'll add them in the system of pipes. Donc, en tout cas, c'est ça qui se passe pour moi aujourd'hui, and that's what's happening for me today. On va continuer, je vais vous lire la réflexion quotidienne de Alcoholics Anonymous World Services. I will continue, comme d'habitude, as usual, hein, to read to you the daily reflections from Alcoholics Anonymous World Services. Donc, aujourd'hui, on est rendu à la lecture du 24 février. So now we're at the reading, February 24th. Ah! Donc, le 24 février, un cœur reconnaissant. J'essaie de m'accrocher à la certitude qu'un cœur rempli de reconnaissance ne peut entretenir de grandes vanités. Quand il déborde de gratitude, notre cœur bat sûrement d'un amour altruiste et c'est la plus belle émotion qui soit. Ça vient des réflexions de Bill, la page 37. February 24th, a thankful heart. I try to hold fast to the truth that a full and thankful heart cannot entertain great conceits. When brimming with gratitude, one's heartbeat must surely result in outgoing love, the finest emotion that we can ever know. This comes from As Bill Sees It, page 37.
My sponsor told me that I should be a grateful alcoholic and always have an attitude of gratitude. That gratitude was the basic ingredient of humility. That humility was the basic ingredient of anonymity, and that anonymity was the spiritual foundation of all of our traditions, ever reminding us to place principles before personality. As a result of this guidance, I start every morning on my knees, thanking God for three things. I am alive, I am sober, I am a member of Alcoholics Anonymous. Then I try to live an attitude of gratitude and thoroughly enjoy another 24 hours of the AA way of life. AA is not something I joined, it's something I live. Mon parrain me disait que je devais être un alcoolique reconnaissant et avoir toujours une attitude de gratitude, que la gratitude était le principal ingrédient de l'humilité, que l'humilité était le principal ingrédient de l'anonymat et que l'anonymat était la base spirituelle de toutes nos traditions, nous rappelant toujours de placer les principes au-dessus des personnalités. Mettant en pratique ces conseils, je commence chaque jour à genoux afin de remercier Dieu pour trois faveurs. Je suis en vie, je suis abstinent et je suis membre des Alcooliques Anonymes. Ensuite, j'essaie d'avoir une attitude de gratitude et de jouir pleinement d'un autre 24 heures selon le mode de vie des AA. Les Alcooliques Anonymes, c'est plus qu'un mouvement, c'est une manière de vivre. Ah oui, c'est une manière de vivre. Être reconnaissant. Ça veut dire profiter de qu'est-ce qu'on a à la plus grande mesure qu'on peut pas en profiter. Hein? So, be grateful is to take advantage of everything we have. Take the most advantage of everything we have. Be happy for it. Moi, la vie m'a choyé. Life has gave me so much. Moi, j'étais en train de tout détruire ma vie. I was destroying life. That's what was happening. And today, I live life. Aujourd'hui, je vis la vie. La vie, c'est moi. La vie, c'est toi. Puis la vie, c'est tous. Life is me. Life is you. And life is all. Je vous remercie beaucoup, chers amis de Bill et Bob, chers travailleurs de la lumière et chers amoureux de la nature. I thank you so very much, dear friends of Bill et Bob, dear lightworkers and nature lovers. Mon nom c'est Chad B, je suis alcoolique en pâte. My name is Chad B, I'm an empath alcoholic. Je vous souhaite tous un merveilleux 24 heures. Prenez soin de votre établissement. I wish you all a very wonderful 24 hours. Take care of your recovery. Sam, I love you.